Siyabona ke apha kwi-comments nako-WhatsApp abantu banengoma abazicelayo. Abantu banengoma abazicelayo. Sizawuxhomeka ke ubuThixo uyibekile na ingoma leyo nasekuhlelekeni ke kwamaxesha, kodwa ke siyabona abantu banengoma abazicelayo apha kwi-comment section. Bayathumela abantu ke nako-WhatsApp becela ii-hymns ngee-hymns. Abanye bacela kuphinde u-195, abanye bacela u-14. Masendithi nje kubhizi, abantu banezicelo, kodwa ke uThixo evuma, uThixo ebona kukholekile kuye, uzosinikeza ithuba lento yoba ezi ngoma abantu bazicelayo sikwazi ukuzifaka. Safaka ibe yi-one, sidlulisele kunduna akangene naye. Induna iyabaleka ke ngoku, le ngoma zifaka ndiyifunayo nazibuyile. Kaloku eke uthe kanti ukumoya ayathola ulibambe kumoya. Ungumhlobo wam uJesu, uphi ongangayena, abaningi bayamshiya, abaningi bayamshiya, ohlubuka nami na, ohlubuka nami na. Hey, ungumhlobo wam uJesu, ungumhlobo wam uJesu, uphi ongangayena, uphi ongangayena, abaningi bayamshiya, abaningi bayamshiya, ohlubuka nami na, ohlubuka nami na. Yebo. Oh Jesus. Luthando lunjalo lungapheliyo, andisoze ndakulahla Jesu. Hayi, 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 hayi. Andicingi ndahlukaniswa. Ndandithanda kangaka, wandifela, wangaba ubukhosi bakhe ngenxa yami, wangaba ubukhosi bakhe ngenxa yami. Njalo, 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 njalo. Andifuni ukwahlukaniswa noJesu. Ingaba yindlala, ingaba yintlupheko, ingaba likrele, ingaba kukufa, ingaba kukufa. Soze ndahlukana, soze ndahlukana. Yesu, ndiyakuthanda, ndiyakuthanda. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Yeah, yeah. Yebo, angisoze ngahlukana. Hayi kodwa Yesu, ingaba kukufa na okungandehlukanisa nothando lwakho? Ingaba yindlala engandehlukanisa nothando lwakho? Ingaba bubunzima, ingaba bubuhle na? Ingaba yintlupheko? Hayi, asifuni ukwahlukaniswa, asifuni ukwahlukaniswa nawe. Njalo sothandana, njalo, njalo, njalo. Njalo, njalo sothandana nawe. Oh, what a lovely friend we have in Jesus. You loved us, Lord. You love us, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yes. Hallelujah. Amen. Siyabulisa emakhaya ngelihle igama lenkosi. Hey. Igama lam ndingumzalwane uBethusilwa kwaMcinga. Hallelujah. Amen. Singayaphuma sisuka ku singashona phuma sisuka ku sokhala kuba uma singakhali kuwe. Singayaphuma sisuka kuwe singashona phuma sisuka kuwe sokhala kuba uma singakhali kuwe. Wena uyamthanda umuntu, wena uyamzwela umuntu, sokhala kuba uma singakhali kuwe. Wena uyamthanda umuntu, wena uyamzwela umuntu wakho, sokhala kuba uma singakhali kuwe. Wena uyamthanda umuntu, wena uyamzwela umuntu wakho, sokhala kuba uma singakhali kuwe. Baba singayaphuma sisuka kuwe, singashona phuma sisuka kuwe, sokhala kuba uma singakhali kuwe. Ngoba ithemba lethu likuwe, singayaphuma sisuka kuwe, singashona phuma sisuka kuwe, sokhala kuba uma singakhali kuwe. Wena uyamthanda umuntu, uyamzwela umuntu, sokhala kuba uma singakhali kuwe. Wena uyamthanda umuntu, uyamzwela umuntu, sokhala kuba uma singakhali. Shwele baba, shwele baba, yiba nomusa kithi. Shwele baba, shwele baba, yiba nomusa kithi. Shwele baba, shwele baba, yiba nomusa kithi. Baba, shwele baba. Uswele baba ingqondo usangithi baba siyashweleza baba swele baba awuswele baba. Oh, thank you, Jesus. Woo! Baba swele baba awuswele baba yibano musa. My God, my God. Kubo bonke oThixo akekho onjengawe kuba bazana Zethu yizo lona liyabonga okuba kuba inceba zakhe ezimile zimile zimile inceba zakhe zimi khona phakathi zona zimile zimile zona zimile ezimile zona zimile inceba ezimile zona zimile inceba ezimile zimile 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 hayibo ezimile zimile inceba zakhe. Zimile. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Haleluya. Siyambulela uThixo. Siyambulela uThixo. Eyona nto siyibulelayo into yokuba nje siyazi uba uThixo nangeli xesha usingqingile ngasemva nangaphambili, futhi isandla sakhe sisifukamile, iinceba zakhe azikasishiyi namhlanje. Haleluya. Hayibo. So Aphose kanje. Asambe. You are. Izikhomo zami ziwile, God. Izinkomo zami zonke zithathiwe nguSathana. Awenze kanje athiyekele, athiyekele lwakuwe. Athiyekele, hayibo, goduka, thiyekele lwakuwe. Ophangalase. Singenise ezulwini elona. Hayibo, obaba, singenise ezulwini elona. Ndingabuyela kanjani na esiswini sendimdala? Hey, wanyonyobu Nikodimo, wanyonyoba. Jerusalem, lift up your voice and sing, singing Hosanna to the highest. Hosanna. Hallelujah. Sithi ngqongqoshe kumkani akhoba yakhawuleza unguJehova igama lakho ufanelwe kukubona. kaMoya oNgcwele. Ngikuzwile ke uhamba nami, woza kamva, woza kamva, ndimakaliswa nguwe kule ndlela, waze waniphatha kahle sithandwa sami. Asiphinde kaMoya, ngikuzwile ke uhamba nami, sengimangaliswa nguwe kule ndlela, waze waniphatha kahle. Asihlabeleni sonke, uphethe kahle, phethe kahle sithandwa sami, uphethe kahle Moya oNgcwele, uphethe kahle sithandwa sami, uphethe kahle Moya oNgcwele, uphethe kahle sithandwa sami, uphethe kahle endleleni, uphethe kahle sithandwa sami. Woza, ngizolibonga, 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 hayela kwigama elakho, ngizolibonga, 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 hayela kwigama elakho, ngizolibonga. Thank you, Jesus. Ngizolibonga, ngizolibonga, hayela. Uyalalelwa yena uSomandla, noma isimo singavumi, uyalalelwa yena uSomandla, noma isimo singavumi, ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa uNkulunkulu, ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Yena uyalalelwa uNkulunkulu, yena uyalalelwa uNkulunkulu, yena uyalalelwa uNkulunkulu, yena uyalalelwa uNkulunkulu, yena. Asoze ziwele phansi inyembezi ukhona Thixo. Asoze ziwele phansi inyembezi ukhona Thixo. Wena uligorha elinamandla, Kumkani wokumkani, mawunqulwe njani. Asoze ziwele phansi inyembezi ukhona Thixo. Asoze ziwele phansi Wena ungcwele, ngcwele, wena ungcwele, wena ungcwele. Father, we thank you. Father, we give you all the glory. Emalanga nje Thixo asimbonanga uThixo nokufaniswa nawe. Asimbonanga nokulinganiswa nawe. Kubo bonke oThixo akekho Thixo umuntu onjengawe. We thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Worship you. Hey. Sicela kuwe Menzi wethu ongukumkani phezu kwethu awuthi enhlalweni yethu wena. We thank God for affording us this time. Basimnqule simdumise. Hallelujah. Khona ingoma yami entsha ayikho ntsha ke kodwa intsha kum. Ewe man, intonga yami entsha apha ku 2020. Hallelujah. Ithi le ngoma itaho lakho. Isuka pha kwelaculo lithi ndingumoni phambi kwakho netyala Thixo wami. Funa ke siye pha sike siye pha, iyafumaneka ku iTunes, iyafumaneka ku Google Play, iyafumaneka kuzo zonke indawo ekudownloadwa kuyo, iyafumaneka ku YouTube. Hallelujah. I hope nisa enjoy apha emakhaya. If nisa enjoy man coffee likes, ni share no share le video. Hallelujah. Asambe. Ayibo! Chu! Ndingumoni phambi kwakho ndinetyala Thixo wam, ndalithemba izwi lakho ndabuye endala yimi Telephone. Khona umhlabelelo katata wethu loshileyo uDr Malibongwe Gcwabe. Siyathanda udlulisa amazwi ovelwano kwifamily nakubalandeli bakhe bonke. Haleluya. Khona ingoma yakhe imgedezi ayithandayo endiyithanda yethi ndinendawo yokuhlala ndiyasebenza ndiyadla ndinekukhuseleko lukaKrestu Enkosi Bawo, Enkosi Jehova, Enkosi Bawo, Enkosi Bawo, ndinendawo, ndiyasebenza, ndiyadla ndihluthe, ndinento zonke, ndonwabile emhlabeni. Wakhuseleko lukaKrestu. Enkosi Bawo, Enkosi Jehova, ndinendawo, ndiyasebenza, ndiyadla ndihluthe, ndinento zonke, ndonwabile emhlabeni. Ukhuseleko lukaKrestu. Enkosi, Enkosi Bawo, Enkosi, Enkosi Jehova, Enkosi, Hallelujah. May his soul rest in peace. Sambe funa ke sijive. Ke sijive kancinci. Silapho ngoku. Yebo. Hey. Asambe sisi. Hayi, akusofa. Shona phansi. Ungibeke phezulu. Inhliziyo yami iyafisa ngosifisa izinto ezinhle ngithathe ndibeke phezulu. Inhliziyo yami iyafisa ngosifisa izinto ezinhle ngithathe ndibeke phezulu. Esesibule sonke Kalungiphamana njengoSamson, ufakaze ngawe njengoMoses, uJona, uLuka, uMateyu, ndisebenzise njengoDavide noAbraham. Kalungiphamana njengoSamson, ufakaze ngawe njengoMoses, uJona, uLuka, uMateyu, ndisebenzise njengoDavide noAbraham. Hamba nami, Nkosi ngithathe. Hamba nami, ingabe umuntu uyawufuna, ansaba wena. Ingabe imoto uyayifuna, ansaba wena, ansaba wena. Ingabe imoto uyayifuna, ubaba muhle. Hayi, wosala phansi mama. Shona phansi mama. Hayi, hayi, hayi. Hayi. Masibulele kunduna. Awushaya umntana abantu ke. Ulucelela uxolo kuthole. Uba kukho umuntu endimhlukumezayo bhuti apha emhlabeni ngulo bhuti. Ikhona iba yi-one kuye ndithi bethi ndinengxaki esekuthini endaweni ethile. And andinamali yobhatala. Bekwasinceda kakhulu abantu bazawuyazi kweengxaki ebesike sanazo. Wayofela kuloo mzi waxhasa nokuxhasa. Ndiyabulela kakhulu mfowethu. Ukuthi every time I call upon you, you always come through for me. uThixo ke azakwandisela. And I'm not saying this ndim abuser, ndenzela uba ngenye imini naxa iseyikhona icebo loba kuze laa mpahla, ndiyazi into yoba ungumntu okhoyo. Xa kufika ixesha loba kungene laa washing, ndingamlibali. Enkosi kakhulu mfo, ndimbhobhilile nakule game. Ndathi mfondini, nantsi into ifika, masambe siyobhobhilana phaa kulaa nto ndingayaziyo. Ulapha ke nangoku, siyabulela kakhulu. Siyabulela kakhulu, sizawulungiselela ukuvala. Sizawulungiselela ke ukuvala. Sithi nje mhlabelo ube mnye, mhlawumbe ube mibini. Sivale. Sikhululane. I'm hoping that people at home are still enjoying, but more than having a good time, kuba sisonwaba, but having a good time in the presence of the Lord. And we are hoping that abantu emakhaya as bemamele le service iqhuba, they are getting revived, amathemba bayabuya, izinto ebebesebezincamile, there's hope that is being resurrected, that sometime in the future, and if possible, God, in the near future, ilizwe uza kuliphilisa and our lives will be back to normal. Kodwa ngokuThixo kungekakholeki kuye, siza kube simnqula ngolu hlobo uThixo esinikeza amathuba entoba we reach out to people in worship, we reach out to people in word, and in any other way possible esikwazi ukufikelela kuyo ngamandla ethu. We still pray to God to give us more strength, that we continue to offer our services. Sizocula nje ingoma mhlambi benye. Sizawulungiselela nokuvala. Siyabulela kakhulu kabantu abasahleli nathi, asikavali okwangoku. Okay, lo muntu ndizambulela mva. Ndizeba abantu bangahambi because kukhona umuntu okufuneka ndimbulelile, okhethekileyo. So funeka ndimbulele abantu bengahambi bazova into yoba ngubani nalo mntu ubaluleke kangaka, uzawude abekelwe ixesha lokubulelwa. Thixo aku lebo, Thixo Thixo aku Thixo aku lebo, Thixo aku nanqaleko, Thixo aku Thixo aku Yeah. Matyhile uhymn 314. Hymn 314. Uthi ke yilwani imfazwe idabi lokholo. Xhobani zonke izixhobo zomkhosi kaThixo. Evidently, we are faced with a certain battle. There's a general battle that we are all fighting, le corona. Kodwa there are individual battles that we are dealing with in our own spaces and in our own lives and in our own time. And the message that we want to share with you is that continue to fight the good fight of faith. Amen. Amen. That's all we want to do, to say to people. Eli culo noba ndicela ulifunda nje so that nabanye abantu balive. Lithi bhinqani inyaniso. Oh, Jesus. Thiyani ubuxoki. Oh God. Nobumenemene bonke mabuchaswe nini. Nxibani niphela ingcina sifuba. Esingqina ubulungisa kubo bonke abantu. Xhobani ukholo malube likhaka lokuvika zonke intolo zokhohlakeleyo. Thwalani umnqwazi walo usindiso. Niphathe ikrele lomoya izwi likaThixo. Nazo izixhobo makota kwaThixo. Oh yes. Thandazani ningaphezi. Hlalani kumoya. Oh yes. Lowo woyisayo ndomhlalisa nami kutsho uYesu. Njengoko nam ndoyisayo ndahlala noba. Ay, Jesus. Lo mbhalo weculo ends it with a promise that whoever overcomes uzomhlalisa naye etroneni. Ngoba so Jesus is sending an invite that let's continue to fight the fight of good faith so that at the end we may be crowned with the crown of life. We may be crowned with sitting with Jesus in the throne. Oh, Jesus. Yilwa ni imfazwe idabi Oh. Eyenzekayo kuyo yonke i-chaos that we find ourselves in, uthi lo mhlabeleli, hlalani kumoya. That's the only thing that is going to sustain us. Noba singakwazi ukuhlanganyela emabandleni, but the only thing that is going to help us and sustain us ukuhlala kumoya. Amen. Siyabulela ke kakhulu kubabukela emakhaya. Siyabulela kakhulu kwiteam yethu yonke. UBudots pha emaqhosheni. Cofa izinto uye lo kudla ngothiwa ke ngabantu xa be spiteful, ayathola kuthiwa igxamfomfo. Abantu babona benditshilo ke kwabanye besincokolile into yoba niqhela igxamfomfo eyi-1 kule game, siphethe 2 yegxamfomfo, enye ilibalekile yesithathu. Ziqhela ukuba ntathu xa kukho uKamva noLucky, ngoba omnye ucofe yakhe nomnye acofe yakhe, kubekho noBhuti Dots. Siphosakele ke kule yesithathu, kodwa ke siyambulela uThixo. NoTK ulapha ke, abanye bayamazi, umhlobo wami omkhulu, ufota izinephe ezihle kakhulu. TK, siyacela torho lamafoto ethu abe nokufikelela ngapha kweli cala nathi singakulo. Sibulele uCaps Events osincedileyo nge-live streaming, esebenzisana ke ne-admins zika Wesley Guild SA page. Sibulela kakhulu ukuthi athathe his time out to come and be with us here and bless us with this beautiful streaming. Ebese sithi thina sizawuyenza ngeefowuni zethu, sizithembile ke, bendiqomba ndizawuboleka enye i-iPhone kwenye itshomi yam, qomba hayi, ndiyithembile i-iPhone. Ndizofowunelwa ngunduna, uthi, "So nizostrima ngantoni?" Ndithi ke mna, "Ngefowuni." Uthi, "Hayi, baserious, hayi, baserious." Ndithi, "Njani?" But sine-iPhone mos, ii-iPhone zethu ziright. So siyabulela kakhulu kuBootcaps neteam yakhe. Umntu endifuna ukumbulela kakhulu ngumama wale ndlu sikuyo. This is Shoes B&B ese-Southernwood apha eMthatha. Iownwa ke ngumama uThembisa Zihlangu. Into enake watshintsha isename le yakhe, wayibhala ngesiNgesi xa ithi B&B yanguShoes. Yekamama uThembisa Zihlangu ke, ongumrhamente walapha eSecond 1306, ovumileyo torhwana into yoba sizongena kwakhe senzele le service ibe nesisidima as it comes to you. So whenever people come to eMthatha, bangalibali ukubhukisha apha, kuyabhukishwa. It's Shoes B&B in Southernwood. Unduna ke andimboni uba uphumile, boss. Bendiza kukhumbuza abantu that ingoma yakhe "Itarhu Lakho", "Undilifuna Itarhu Lakho", uyafumaneka ku-iTunes, am I correct? Uyadownloadeka phaa kwi-iTunes. Abantu abangekabi nayo mabagijime nakuzo zonke ezinye i-music stores online, iyafumaneka. Umntu ahamba ayoyidownloada. Niyivile ke bazalwane, unduna coming to you live elapha eMthatha. So let's support ii-artists zethu. Bhuti Bethusile, ndiyithethele yakho Ayathola. Ayathola is busy in studio, izawuphuma into yakhe naye kungekudala. We pray that you may support her kuyo yonke into ayenzayo. Xa ireleasa laa mpahla, uzandinika ukwenzela into yoba ndibuyele kuni apha kule Wesley Guild SA page, ndibuyele nakuCubs Events kulaa page yakhe, ndizothi uAyathola lo besisikelele ngengoma apha uyikhuphile laa mpahla, masenze kanjeyana ukuyithenga laa mpahla ukwenzela into yoba siyinxibe kakuhle, siyithengile, itsho isifanele. Inkosi yoxolo ke inisikelele. Let us stand up and close this service in prayer. Heavenly Father, we thank you for your faithfulness, oh God. We thank you, Lord God, ngentembakalo yakho. We thank you, Heavenly Father, for journeying with us throughout this service de kufike ixesha. Moya namandla kaThixo, Thank you, Lord. siyayiphetha ke ngoku. Moya othi ungcwele, siyayiphetha, Thixo olungileyo. Sibuyisela kuwe usuku lwakho lonke, sibuyisela kuwe, Nkosi, imbeko yakho yonke. Sibuyisela kuwe udumo lwakho lonke. Sibuyisela kuwe Nkosi isidima sakho sonke. Thixo wethu onamandla, uzuko ke Nkosi lukufanele wena wethu. Imbeko ikufanele wena Thixo. Udumo lonke elizweni Nkosi lufanele wena wedwa. Thixo wethu olungileyo. UnguThixo othembakeleyo, unguThixo ongawalibaliyo amadinga. We give you glory and honor. Thixo wethu onamandla onke. Siyakuthandaza ke Nkosi sisithi qhubeleka ke Nkosi uliphilise ilizwe. Oh yes. Siyakuthandaza Nkosi sisithi qhubeleka uphilise ifamilies ezonzakeleyo. Siyaqhubeleka Nkosi sikuthandaza sisithi Nkosi mend those broken families, oh God. Oh God. Heavenly Father, we pray that you may heal those broken souls. Thixo wethu olungileyo. We pray, God, that ngexesha lokuphila kwethu, a generation of anxiety and depression, may, Lord God, your hand be found healing those people. In the name of Jesus, we pray. We thank you, Lord. We receive your gifts. For we know, Thixo wethu onamandla onke, it is done not because of our power nor by our might, Thixo wethu onamandla, kodwa ngenxa yenceba yakho, Thixo wethu olungileyo, siyazamkela zonke izipho sipha zona nesipho sempilo, and we say thank you, Lord, that sivukile sahamba sazoba khona kule ndawo, and the people that are listening bayakubonga nabo for your faithfulness and your grace everlasting, oh God. We say thank you, Heavenly Thank you, Father. Jesus. Thank you. We say thank you, God. Thank you, Lord. We appreciate you. Oh yes, we do. We appreciate a God like you. Thank you, Jesus. We are standing here, oh Lord, in our amandla ngendlela oyiyo. We do not wish at any point in our life that we could have worshipped any other God but you. And we say thank you for the grace Thixo wethu namandla osinikeze yona sangena nathi kule ndawo. We say thank you, God. Oh God. Take all glory and honor. Take all exaltation. We lift our hands, not because asinanto yokwenza, but we lift our hands, oh God, ngoba sithi only you are worthy Yes, Lord. of being lifted up. Thank you, Jesus. Only you, God, Hey, are worthy of being exalted. be lifted, oh God. We thank you, Father. Thank you, Jesus. We thank you, Father. Be glorified. Be glorified that abuye uJesu Nkosi yethu. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, and the fellowship of the Holy Spirit rest and abide in us now and forevermore. Amen. Thank you, Jesus. Ooh. Never give up. Oh. Hayi bo.